Flic et Flac continuaient leur descente, se laissant porter par la douce brise. Ils admiraient le paysage qui devenait de plus en plus précis. Des champs verts, comme des tapis de velours, des petites maisons colorées, et des routes sinueuses, comme des rubans gris. « Regarde, Flac! On dirait des jouets vus d'ici !» s'exclama Flic, émerveillé. Flac, un peu plus prudent, observait attentivement. « Oui, mais ça bouge beaucoup moins vite que nous. » Soudain, la douce brise se transforma. Elle devint plus forte, plus vive, et commença à tourbillonner. Flic et Flac se sentirent emportés dans une danse imprévue. Ils tournaient et virevoltaient, tantôt l'un au-dessus de l'autre, tantôt côte à côte, mais de plus en plus vite. « Oh là là, qu'est-ce qui se passe ?» s'écria Flac, un peu paniqué. Il essayait de rester près de Flic, mais le vent les séparait sans ménagement. Flic, malgré la surprise, trouvait ça plutôt amusant au début. « C'est comme une drôle de balançoire, Flac, regarde comme on tourne !» Mais rapidement, elle aussi commença à perdre le contrôle. Le tourbillon les entraînait dans des directions opposées. « Flic, attends-moi !» cria Flac, essayant de nager dans l'air pour rejoindre son ami. « J'essaie, Flac, mais le vent est trop fort !» répondit Flic, se sentant de plus en plus éloigné. Elle voyait la petite silhouette ronde de Flac s'éloigner, emportée par un courant d'air différent. La peur commença à étreindre le petit cœur d'eau de Flac. Il se sentait tout seul, ballotté dans tous les sens. Où était Flic? Allait-il la retrouver? Le tourbillon le faisait monter et descendre, et le paysage en dessous tournait comme une toupie. De son côté, Flic essayait de se stabiliser, de retrouver le contrôle de sa trajectoire. Elle cherchait désespérément la petite frange châtain de Flac parmi le tourbillon d'air. « Flac, où es-tu » criait-elle de toutes ses forces de petites gouttes. Le vent sifflait autour d'eux, emportant leurs cris. La séparation, même brève, leur causait une vive inquiétude. Ils réalisaient à quel point ils étaient importants l'un pour l'autre dans cette grande aventure. Finalement, après ce qui leur parut une éternité, le tourbillon commença à s'apaiser. Le vent redevint plus doux, moins capricieux. Flic et Flac, un peu étourdis, cherchèrent désespérément leur ami. Flac appela doucement Flic, scrutant l'air autour d'elle. « Flic, je suis là !» répondit une petite voix soulagée un peu plus loin. Avec un élan de joie, Flic nagea de toutes ses forces vers la voix de son ami. Ils se retrouvèrent enfin, se cognant l'un contre l'autre dans un petit câlin d'eau. « Oh, Flac, j'ai eu si peur de te perdre !» s'exclama Flic, son corps vibrant de soulagement. « Moi aussi, Flic, ce vent était vraiment méchant !» répondit Flac, encore un peu tremblant. Après avoir repris leurs esprits, Flic et Flac se regardèrent. Cette petite mésaventure leur avait appris une chose importante. Leur amitié était précieuse, et ils devaient faire attention de ne pas se perdre de vue dans ce grand voyage. Le vent les emportait à nouveau doucement. Ils étaient de nouveau ensemble, plus unis que jamais. Mais où ce tourbillon les avait-il emmenés? Quel nouveau paysage allaient-ils découvrir maintenant? Rendez-vous au prochain épisode pour le savoir.